Es que es como que tengo aire dentro. Para, por favor. Eres como un sapo. Bueno, No sé por qué me pasa. Hay veces que estoy, que me da, cuando bebo Coca-Cola o cerveza todo el rato. ay, pero es que... Me encantaría meterte una aguja aquí y que saliera todo el aire. Es que noto como burbujas que hacen... Es que eres muy rara entre tu mandíbula y tu sapo. Por Dios, es que solo te falta que te hagas así esto aquí abajo. Cada vez Mira. que lo haces. ¿Eres ese sonido Pero que ese has es la base hecho? de la lengua. A ver, Eso. ese sonido que has hecho. No sé qué Has hice. hecho... ¿Cómo lo has hecho?